Vidi mrtve ljude. Mosta do bitu, ho, dibo bilo kojeg repera. On je slobodno bacanje, čovjek pao, zove hitnu pomoć. Recimo tiši brate, preko cajga na križ hoda okolo kao ti zoštaj. S ovim jadnim momcima koji pokušavaju vidjeti kanton. Industrija me može mrziti, jebeš ih sve i njihove mame. Koliko neprijatelja stvarno imaš, mislim previše je opcija. Proslijedit ću ovo tijelo, ja sam John Stockton. Izbit ću te i sakriti Bibliju ako Bog gleda. Ponekad moraš izaći i pokazati momcima. Certificirani pao, ja sam taj koji povećava rezultat s njima. Pratim ga cijelo vrijeme, znam da ima nešto pokavičko u njemu. Pištolj kod njega iznuđujem stvari, zastrašujem ga kao Death Row. Kažu Drake, čujem da voliš mlađe, bolje da nikad ne ideš u ćelijski blok 1. Svakoj djevojci koja priča s njim i zaljubljena je, samo se pobrini da sakriješ svoju malu sestru od njega. Kažu Mina je čuk sjedni koji dobija tvoje nošene stvari, a partner na zabavi sada se igra sa svojim nosom. I baka ima čudnu optužbu, zašto je uopšte tu? Certificirani ljubavnik, certificirani pedofil. Umiješ ti ih, radiš svoje stvari. Zašto troleš kao kućka, zar nisi umoran? Pokušavaš pogoditi akordi, vjerovatno je A minor. Oni nisu kao mi, nisu kao mi, nisu kao mi. Oni nisu kao mi, nisu kao mi, nisu kao mi. Misliš da će ti Bej dozvoliti da ne poštuješ pata momče? Mislim da će ti Oakland Show biti posljednja stanica momče. Zajebao si kola, ne znam zašto još uvijek glumiš. Šta je s tih sola? Ptice, momci i spaljene djevojke, idi, publika nije glupa. Oblikuj priče kako hoćeš, hej Drake, nisu spori. Sljedeća rupa je još duboka, mogu ići dalje, obećavam. Zar nije nešto beret, znači kućka. I ti si najtraženiji u Malibu, nema zakona. Momče, ti si momak za loptu, donesi gatove ili nešto. Otvori si na tome, imam ovu kućku da skače. Vi momci biste dobili podvezivanje, okrenuo bi vam gače. Zašto ovio? Druga vaginalna opcija, pičko momci, bolje da isprave svoj stav. Postali ste slavni u Comptonu, mogu ovo pisati za doktorat. Recite top zvezdi da prestane da se krije, jebeš naslov. Želim akciju, nema slučajnosti i sve radim rukama. Zajebaj se pa ću te ispolirati. Zajebao sam novu curu dok je bio u zatvoru, to je podlo. Onda sam tetovirao svoje lice kao kućka koja se izvinjava. Drago mi je da se Daryl zvratio kući, ni vi ga niste zaslužili. Od Londre do sve do centra, momci, bolje da ne govorite o sren. I tvoj prijatelj treba da bude pozvan na saslušanje. Taj da se kreće u čoparima, to ime mora biti registrovano i stavljeno pod nadzor susjedstva. Oslanjam se na vas, momci, kao na još jednu liniju walk. Da sve oči su na meni, poslaću ovo paku, ej. Ako mi stane pogrešnu etiketu, bit ću uklonjen, ej. Switching music i neću predati, uks, ej. Koliko dionica stvarno imam na zalihi, ej. 1, 2, 3, 4, 5 uz 5, ej. Čao je lažov, on je Bog šestani. Ej, perverzni momci trebaju ostati unutra, ej. Samo dati ih kao svježu kesicu za ej. Kad je ponovo u pogonu, moramo biti vani, ej. Oni nisu kao mi, nisu kao mi, nisu kao mi. Oni nisu kao mi, nisu kao mi, nisu kao mi. Jednom davno svi smo bili u lancima, prijatelj se još uvijek dvostruko kladio, zove nas robovima. Atlanta je bila meka, gledali su željeznice i vozove. Ostani sa mnom na trenutak, pustite me da vam prenesem igru. Doseljenici su koristili gradsko stanovništvo da ih učine bogatima. Brzo naprijed, 20 crplji, imate isti plan. Doćiš u Atlantu kad ti treba ček balans. Pustite me da vam objasnim, ovo je izazov za prave momke. Zvao si Futura kad nisi vidio klub, ej šta? Lil Baby te pomogao da podigne svoj rječnik, šta? 27 ti je dao laž, ulični kredibilitet. Brak ti je učinio da se osjećaš kao strus u tvojoj glavi, ej šta? Ko je rekao da možeš biti sa mnom sajdan, šta? Tu Chainz kaže da si dobar, ali je lagao. Trču Atlantu kad ti treba nekoliko dolara. Ne, nisi kolega, ti si jebeni kolonizator. Porodica je bitna, a istina je, to je bio Božji plan da vam pokaže lažovca. On je fan, on je fan, on je fan. On je fan, on je fan, on je perverzni momak, ko šesteri. Perverzni momak, on je Bog šestevere. Bježi za svoj život, bježi za svoj život. Perverzni momak, ko šesteri. Perverzni momak, on je Bog šestevere. Bježi za svoj život, bježi za svoj život.
Neka čujem da kažeš ove kočko.